illallah Muhammedun Resulullah. Hepsinin hac etmeye geldi. Hepsinin gayesi bir. Hepsinin niyeti bir. İşte İslam kardeşliğinin en güzel örneğini orada göreceksiniz. Hac bir de günahlara kefaret. Günahlara kefaret. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, kim hac eder, hac esnasında da kötü söz söylemezse, hacı zayi edecek kötü davranışlarda, kötü sözlerde bulunmazsa, anasından doğduğu günkü gibi tertemiz olarak döner diyor. Tabii ki bu temizliğini Türkiye'ye döndüğü zaman da devam ettiği için, Türkiye'ye döndüğü zaman şeytanlarıyla baş başa kalmaya devam ederse, eski tatlı eski hamam devam edecekse, bu hac bize bir şey kazandırmamış demektir. O yüzden hac bir eğitimdir aynı zamanda. Hac, Ramazan ayı nasıl bir eğitim ayıysa, hac ayı da, hac günleri de bizi eğitecek, bize bir kurs verecek aynı zamanda. Bizim yanlışlarımızı, eğrilik, bölümlerimizi de düzeltmesi lazım. Yani hacca gittikten sonra, geldikten sonraki aramızda manevi açıdan fark olması lazım. Kıymetli hacı kardeşlerim, onlara birkaç tavsiyede bulunalım. Gerçi biz de onlar içinde olacağız ondan sonra inşallah da. Zaman zaman bazı insanlara söyleyeceğiz ama orada geçirdiğimiz her dakikanın kıymetini iyi biliriz. Çarşı pazarı tavaf etmek yerine Kabe'yi tavaf edin. Bir seferinde söyledim bunu. Gidiyor Kabe'yi birkaç defa tavaf ediyor, umre yapmıyor falan. Şu pazar senin, şu çarşı benim, ne alacağım, seccade alacağım, başörtüsü alacağım, tesbih, incik, boncuk. Ya bunlar hac değil ki, bunlara gerek yok, lüzumu yok. Bunlar hac değildir. Hac, Kabe'yi tavaftır, hac Arafat'tır, hac Müzdelife'dir, Mina'dır. Orada getireceğimiz hediye, kurban, zevkler, başka bir şey getirmez, sahip. Hoca elimize bakıyorlar. Sizlere tavsiyemiz de, hacdan gelenler de eline bakmayın abi. Acaba bana tesbih verecek mi, vermeyecek mi? Tesbihin kısmı mı var ya? Geçer. Adam diyor, hacı ziyarete gittim, bana diyor bir tesbihi, bir misbağı çok gördü. Bir başörtüsü bile vermedi diyormuş ya. Ya bu başörtüsü zaten burada yapılıyor, Türkiye'de yapılıyor. Ya hediyeleşmek güzel ama yani hacının eline bakmayın, Allah pahalı oluyor. Hocam diyor, başörtüsü bitti diyor, Samsun'dan başörtüsü ibadeti verdi diyor. Evet, doğru. Ayıp oluyor yani, doğru olacak. Evet. Yani hacının eline de bakmayalım ben. Tamam, hediyeleşmek güzel ama hacı orada, hacı yapacak yere Türkiye'ye şey taşıyor. Efendim, hediye toplayacağım, hediye alacağım diye hacını unutuyor yani. Öyle bir durum da var. Orada bulunduğumuz süre içinde hacı unutmayın, hacı olduğumuzu unutmayın demeye getiriyoruz. Evet, bir de hacımızı zahi edecek davranışlardan uzak duracağız. Yani şeytanın en çok olduğu yer neresi diye sorsalar, şeytanın en çok olduğu yer Kabe. Neden? Kabe'nin dibinde dövüşler, Kabe'nin dibinde küfreden adamlar biliyor. Şeytan, adamın hacını zayi etmek, hacını iptal etmek için uğraşıyor. Hac var, gücüyle uğraşacak. Burada, bu kutsal yerlerde hacımızı sıfırlayacak, hacımızı batıl kılacak davranışlardan da ne yapacağız? Uzak duracağız inşallah. Giderken de, uçaktayken, havalandayken, her yerde gidip gelene kadar hacımızı zayi etmemeye çalışalım inşallah. Ve cimri olmayalım dua hususunda. Her yerde dua edelim. Bu İlemiyor kardeşlerimize de, diğer ümmeti Muhammed'edir. Ülkemize, vatanımıza, milletimize dua edelim. Arafat'ta geçirdiğimiz her dakikayı iyi değerlendirelim. Çünkü Arafat'ta yapılan dua, garanti kabul olan dua biliyorsunuz. O yüzden Cibril hep bana verdi, Allah'ım bana verdi. Biz diye, Allah'ım bize ver. Gitmeyenler de nasip eyle. Gibi güzel dualardan bulunalım diyoruz. Evet. Hacca giderken yanımızda Türkiye'yi götürmeyelim. Her şey geride bırak. Türkiye'deki alacak, verecek, çek, senet gibi dünya, dükkandır. Bunlar geride kalsın. En azından bir aylığına geride kalsın. 40 günlüğüne geride kalsın. Sadece kendimizi götürelim. Ve kulluğumuzu götürelim. Kendimizi beceren ve kulluğumuzu götürelim. Ve kazandığımız maneviyeti getirelim. Getirirken de kendimizi ve maneviyatımızı, hacımızı getirelim inşallah. Zemzem ve hurma dışında bir şeyi tavsiye etmiyoruz ama illa alacaklarını alın ama böyle çok ağır olmayan, çok hacımızı, ibadetimizi engelleyecek şekilde olmasın. Mütevazi olsun, hafif olsun. Onlara dikkat edelim inşallah. Şimdi kardeşlerimizin bir kısmı bu gecede mi gidecekler? Bir kısmı birkaç gün sonra gidecekler. Bir kısmı aralığın 12'sinde gidecek değil mi? Tabii hepsi bir günde gitse de daha burası kalabalık olacaktır. Şimdi Abdurrahman abi diyordu.
Ama daha onun yanında gideceğim. Bir ay var neredeyse. Değil tabii ki. Biz burada böyle bir mütevazı uğrama merasimi yapalım dedik. Şu bacılarım da şöyle ayrısına şöyle doğru gelsinler. Görelim hacca gelecekler. Şöyle gelsinler. Değerli hacı adaylar kardeşlerimiz, bacılarımız ve dua kendiler. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Bir dua ile inşallah bitirelim diyoruz. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Esselatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Esselatu ve selamu aleyke ya seyyiden evveline vel ahirin. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer rahimin. Senin Peygamberin aleyhissalatü vesselam azabını riayet ederek yapılmış bir haccın karşılığı cennetten başka bir şey değildir buyuruyor. Bizleri ve hacı kardeşlerimizi cennetine kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi şu anda hac yolculuğuna çıkmış bulunan bu kardeşlerimizin sağlık, sıhhat, afiyetle haclarına gidip gelmelerini ve haclarını hac-ı mebrur eyle ya Rabbi. Ve bu hac-ı mebrurun karşılığı olarak da cennetine cemalinle müşerref olunan kullarının zümresine ilham eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bu kardeşlerimizin haccını makbul, mebrur eyle ya Rabbi. Onlara, bizlere uzun yolları kısa eyle ve yardımını bizden esirgeme ya Rabbi. Ya Rabbel alemin ve ya Rahmanirrahim. Yalnız sana ibadet ediyoruz ve yalnız senden yardım diliyoruz. Bizi gafillerden ve cahillerden eyleme ya Rabbi. Ya Rabbi senin zikrinle bizleri meşgul eyle. Senin rızana uygun ameller yapmayı bizlere nasip müyesser eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin ve ya Rahmanirrahim. Nefsimizi ve şeytan aleyhillâneyi aramıza sokma ya Rabbi. Onun şerrinden cümlemizi muhafaza buyur ya Rabbi. Bu kardeşlerimizi lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve nimete leke vel mülk, la şerike lek diye dağları, vadileri aşağı Mekke-i Mükerreme'ye salimen varmalarını nasip müyesser eyle ya Rabbi. Ve orada Beyt-i Şerifini, Kabe-i Muazzama'nı tavaf etmeleri nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ya, sahimizi makbul eyle ya, zembimizi, günahlarımızı mağfur eyle ya Rabbi. İbadat ve dağıtlarımızı dergâh-ı izzet-i ahadiyetinde kabul eyle ya Rabbi. Arafat'ta baş açık, boyun bükük sana kaldıracağımız ellerimizi geri çevirme, dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi o kutsal topraklara gitmek isteyen, şu anda o topraklara gitmek isteyen, Kabe'ye yüz sürmek isteyen, Efendimiz'in ravzasına yüz sürmek isteyen kardeşlerimizle en kısa zamanda hac yapmalarını nasip eyle ya Rabbi. Kur'an'ın sevgisiyle doldur gönlümüzü, onun nuruyla aydınlat önümüzü ya Rabbi. Zikrinle kalbimizi diri eyle ya Rabbi. Cümlemizi sıhhat ve afiyetli ver ya Rabbi. Cümlemize hayırlı ve uzun ömürler ver ya Rabbi. Bizlere hayırlı, uzun ömürler nasip eyle ya Rabbi. Ve son nefesimizde eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu diye çene kafamızı nasip eyle ya Rabbi. Senin yolundayken, abdestliyken, senin zikrinle çene kafamızda cümlemize nasip ediyor. Eyle ya Rabbi. Senin yolunda ölmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, yüzümüzü ak, alnımızı açık, kalplerimizi geniş eyle. Kabirlerimizi de hürrûr eyle. Öldükten sonra makamlarımızı cennet eyle ya Rabbi. Bizleri cehennem azabından koru. Bizleri cehennem çukurlarından muhafaza eyle ya Rabbi. Mahşerin dehşetinden, sıkıntılarından bizleri azat eyle ya Rabbi. Bizleri arş-ı âlâ'nın gölgesinde senin gölgenle gölgelendir ya Rabbi. Bizleri cennette Habib-i Edib'in Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu